الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou esey konpran kelke ayat dan enn soura ki tre souvan nou'nn sit enn de bann ayat ladan. Soura nimero 33, li fasil pou gard dan latet. Nou abitie fer bann tasbih 33 fwa, avek sa relasion li fasil gard dan latet nimero soura, soura Al-Ahzab. An lord revelasion, 90em soura ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Enn soura ki kontenir 73 ayat. Ankor enn fwa, li fasil pou gard dan latet. Ou lie li avek sa hadis ki souvan nou abitie tann li, ummat pou divize an 73 group. Avek sa relasion la, li fasil pou gard dan latet, soura 33, kontenir 73 ayat. E an lord revelasion, se 90em soura ki Nabi Karim inn gagne, seki vedir se enn soura ki'nn desann apre hijrat, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fini ariv Madina Munawwara. Ena boukou bann kiksoz inportan ladan. E soura la, so nom mem Al-Ahzab, parski ti ena enn moman kot diferan group opoze a Lislam, zot inn fer koumsi enn lalians pou konbat Islam, alor inn apel sa Al-Ahzab. Finn ena enn lager ki'nn koni par lager Al-Ahzab. E parfwa, nou apel li lager Khandaq. Si kapav lir e konpran omwin 10 dernie ayat ladan, ou lir li. Allah Rabbul Alamin pe koz konsekans bann kafir. Inn prepar Jahannam pou bann la. E sa zour la, avek desepsion, sa bann la pou dir, "Ya Allah, nou'nn al ekout nou bann gran, nou'nn swiv bann la. Ti abon nou pa ti ekout bann la, nou ti swiv seki Allah e so Rasoul inn dir." Zot pou dir, "Ya Allah, nou'nn al ekout nou bann gran, e sa bann gran la inn al met nou dan erer." E bann la pou dir, "O Allah, donn bann la double azab, parski zot inn egar nou." Sa monn la, ena boukou. Ena boukou bann lider, bann sef. Olie ki zot tir dimoun la depi dan legarman, zot fer li krwar, "Mo pe tir twa depi dan legarman," li plonz li dan enn lot legarman. E kan mo pe dir ou sa, mo pe dir avek responsabilite. Ninport kan, mo dispoze donn prev la. Ninport kan. E lerla, si pa'nn kapav lir 10 dernie ayat la, omwin ou lir kat dernie ayat. Oubien nou dir dernie roukou de sa soura la. Mesaz la adrese a bann mousalman, a bann ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا", o bann selwi ki finn amenn iman, o bann mousalman, o bann ki pe krwar dan Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o bann ki krwar dan tawhid, ki krwar dan risalat, o bann ki pe pretann li mousalman, Allah pe adres a li. يا أيها الذين آمنوا, o bann selwi ki'nn amenn iman, لا تكونوا كالذين آذوا موسى, napa vinn kouma sa bann dimoun ki'nn fer ditor Mousa alayhi salam. Li ena anvi dir, pa vinn kouma Banou Israil, donn fer ditor Mousa alayhi salam, boukou. Kot zot gagn lokazion opoz Mousa alayhi salam, zot napa rat lokazion la. Par exanp, Mousa alayhi salam, li'nn pran so frer, Sayyidina Haroun alayhi salam, e Hazrat Haroun, so de garson ansam, li'nn al dan enn bo montagn. E inn ariv ler pou Hazrat Haroun alayhi salam gagn so wafat. Hazrat Haroun gagn so wafat, Mousa alayhi salam inn fini fer dafn. Letan li retourn dan landrwa, Banou Israil dir, "Ey, kot Haroun alayhi salam?" Bannla dir, Mousa alayhi salam dir, "Mo frer ti avek mwa, li'nn gagn so wafat, inn fini antere." Bannla dir, "Non, to ena enn zalouzi pou li, parski to kone nou pli pros avek li, to ena enn zalouzi, to'nn touy li, to'nn debaras li." Ki zot fer la? Zot met enn sarz lor Mousa alayhi salam ki li'nn touy so frer. Se enn ditor ki zot fer Mousa alayhi salam, e akoz sa ditor la, Allah so azab ti desann lor bannla. Alor finalman, Mousa alayhi salam dir, "Ya Allah, bannla pe met blam lor mwa, mo'nn touy mo frer." Allah dir li, dir bannla swazir 70 dimoun. Mousa alayhi salam dir bannla, "Ale pran 70 dimoun, nou al avek mwa." Amenn zot lor kabr de Hazrat Haroun alayhi salam. Mousa alayhi salam dir bannla, "Ale demann li. Demann li kisannla inn touy li." Alor la, ou reflesir, seki mo pe dir ou la, la. Nek demann mwa enn tafsir, mo pou dir ou 10 tafsir, mo donn ou referans la. 10. San exazerasion. E tafsir ki ou krwar ladan la, hein? At-Tabari, inn mansionn sa. Ibn Kathir, inn mansionn sa. Bulugh an-Nihaya, inn mansionn sa. Plizier tafsir mansionn sa. E pa zis tafsir, li paret dan hadis, Musannaf Ibn Abi Shayba, li paret ladan. Musannaf Ibn Abi Shayba. E Ibn Abi Shayba, li avan Imam Bukhari. Alor, Mousa alayhi salam dir bannla, demann li. Seki ve dir, Mousa alayhi salam kone ki si Banou Israil demann mo frer ki dan so kabr, mo frer dan so kabr, li pou reponn bannla. Parski ou imazine, si Mousa alayhi salam pe dir bannla, demann li, si bannla demande depi dan kabar, lavwa la pa vini, Haroun alayhi salam pa reponn. Me ki ti pou arive? Li ti pou met an dout Mousa alayhi salam, so nubuwat, so risalat. Alor Mousa alayhi salam kone kan bannla pou demande pou ena enn repons pou vini la. Samem akida ki nou ena la, la, si mo dir Rasoulillah tann nou salam, li reponn nou salam, mo vinn moushrik la, mwa. Mo vinn moushrik la. To tawhid, twa. Aret fer sinema avek Islam. Alor, Banou Israil, zot dir, "E Haroun, dir nou, kisannla inn touy nou? Kisannla inn touy twa?" Depi dan kabar, Hazrat Haroun reponn, li dir, "Personn pa'nn touy mwa, Allah inn donn mwa mo wafat natirel." Savedir, enn nabi dan so kabr, li tande, e enn nabi dan so kabr, li reponn. Sinpleman, kan Allah oule selwi ki tande, li tande, kan Allah pa oule selwi ki tande, li pa pou tande. Me repons la ena depi dan kabr bann anbiya kiram. Alor Mousa alayhi salam, bann la inn fer li ditor. Zot met enn sarz lor li. E koumsamem, Mousa alayhi salam, Banou Israil, zot ti enn pep san laont. Alor, kan zot ti pe begne, zot begne ni, sakenn get lekor so kamarad, san okenn zenn. Met li lor Bukhari. Met li lor Bukhari, B-U-K-H-A-R-I, hadis nimero 278. 278. Alor, Banou Israil, zot begne ni, e Mousa alayhi salam, Allah so Rasoul, Allah so Nabi, li, li pa oze begne ouvertman devan tou bann dimoun ni. Li pa dign pou enn Nabi. Alor Mousa alayhi salam, kan li pa begne ansam avek bann la ni, bann la dir li, "Hein, Mousa pa pe vinn begne ansam ar nou, savedir ena enn defo dan so lekor ki li pe rod kasiet, lakoz sa li pa pe begne ansam ar nou." Bann la inn koumans blam li. Enn zour Mousa alayhi salam, li pe begne, li tousel, kan li tousel, li begne, li tir so linz, pena personn pe get li. Alor li pe begne ni, li'nn poz so linz lor enn ros. Allah Rabbul Alamin ordonn sa ros la pran linz la ale. Pa pe rakont fim indien la, la, hein. Mo pe dir ou Bukhari, hadis nimero 278. Allah ordonn ros la pran linz la ale. Letan Mousa alayhi salam gete, li trouv ros pe pran linz pe ale. Alor Mousa alayhi salam sorti dan delo, galoup deryer ros la. Sa ler la, li pa pe rann kont ki dimoun pe get li, li, li pe gagn traka so linz. Li pe galoup deryer ros la, li dir, "O ros, donn mo linz, o ros, donn mo linz." Ros la pran linz la ale mem. Mousa alayhi salam inn pas kot enn de bann dimoun ki'nn trouv Mousa alayhi salam. Aster sa bann dimoun la, zot dir, "E, nou, nou ti pe panse li ena defo dan so lekor, be Mousa alayhi salam pena okenn defo dan so lekor." Setadir Allah inn fer laverite la okler, ki zot ti pe dir Mousa alayhi salam ena enn defo dan so lekor, an realite zot manti, pena okenn defo dan lekor de Mousa alayhi salam. Alor finalman, letan Mousa alayhi salam pe kriye, "Donn mo linz, donn mo linz," ros la inn ariv enn plas, li'nn arete, Mousa alayhi salam dan koler, li koumans tap kout dibwa lor ros la. Ki hadis mo'nn dir la? Ki liv hadis? Bukhari, 278. Ena kikenn inn gagn li la? Chek li, inn gagn li? Pa'nn gagne? Gagne? Mo ena mo bann lietnan mwa la, mwa. Mo ena mo bann lietnan la. Hadis la dir nou, Hazrat Abu Huraira dir, mo fer serman, letan Mousa alayhi salam inn tap kout dibwa lor sa ros la pou, dan koler, parski ros la inn pran so linz, inn ale, finn ena set ou wit mark lor sa ros la. Be ou imazine Mousa alayhi salam avek so baton, li tap lor enn ros, ros la gagn mark ladan. Parski ros la kone enn nabi ki pe fer sa la la. Ros la kone enn nabi ki pe fer sa la. Alor, Mousa alayhi salam, Banou Israil inn fer li ditor, Allah servi sa pou averti mouselman. Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann selwi ki inn amenn iman, napa fer parey kouma bann la, Banou Israil, zot inn fer ditor Mousa alayhi salam. "La takunu kalladhina adaw Mousa, fabarra'ahu Allahu mimma qalu." Allah inn liber Mousa alayhi salam. Allah inn inosant Mousa alayhi salam kont seki bann la ti pe dir, oubien sarz ki bann la ti pe met lor li. "Wa kana indallahi wajiha." E Mousa alayhi salam, san dout, Allah ti donn li enn gran darja. Allah inn donn li enn gran konsiderasion. E si Mousa alayhi salam ena enn gran darja, ou imazine Nabi Karim rahmatul lil alamin so darja. Reflesir. Sa se ayat nimero 69 dan soura nimero 33. Ni, soura la apel Ahzab. Isi pena konze, hein, aprann. Pena konze isi. Wi, bizin aprann. Answit, ayat 70, Allah Rabbul Alamin koz avek mousalman ankor enn fwa. Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah," o bann selwi ki'nn amenn iman, per Allah subhanahu wa ta'ala. E an so rezilta, kan to ena freye Allah Rabbul Alamin, so rezilta, so sign, so lefe apre. "Wa qulu qawlan sadida," e dir enn parol ki zis, enn parol ki korek. Lemo sadid ve dir enn parol ki korek, ki vre, ou dir li a lapersonn ki bizin, dan fason ki bizin, dan ler ki bizin, dan enn plas apropriye. Ena kiksoz, ou kapav dir mwa li andeor, ou pa vinn dir mwa sa devan dimoun. Enn kiksoz ki ou ti kapav dir mwa an bien, atir mo latansion, mo'nn fer tel erer, ou pa vini ou maltret mwa kouma lisien. Apre ou dir, pa gard dan leker, hein? Kan to dir mwa pa gard dan leker, mo gard dan leker, mwa, parski Islam zame ti dir twa ansegn sa fason koze la, la, twa. Islam zame ti dir twa koz koumsa. Ki to'nn pran Islam la, twa? To met enn bone, long labarb, long kourta, to vinn Jumma, korek, to'nn fini vinn enn mousalman? Chek li enn kou. Chek li enn kou dan Tirmizi. Note la, hein? Nimero fasil, 2616. 2616. Tirmizi. Enn sahabi, si mo pa tronpe, Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, li dan enn vwayaz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor kan Nabi Karim ti pe fer so vwayaz, bann sahaba ti pe anserkle li pou so sekirite. Alor letan pe marse, Hazrat Muaz dir, "Mwa, mo'nn rod enn lokazion, mo'nn rant parmi bann dimoun, mo'nn resi vinn pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Li dir, "Mo'nn vinn pre avek Nabi Karim, alor mo'nn profit lokazion, mo'nn demann li." Ki li dir? Li dir, "Ya Rasulallah, dir mwa enn amal ki mo pou fer, ki Allah pou met mwa dan Jannat e li pou elwagn mwa depi Jahannam." Kone ki li'nn demande la? Dir mwa enn amal, oubien ki amal mo kapav fer ki Allah donn mwa Jannat e elwagn mwa depi Jahannam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Muaz, to'nn demann enn gran kiksoz, twa. To'nn poz kestion konsernan enn gran zafer, enn zafer inportan." Apre Nabi Karim dir, enn kiksoz dir, me Allah fer li fasil pou selwi ki Allah oule fer fasilite pou li. E lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Muaz, to krwar dan enn Allah, to krwar dan sa realite ki se zis Allah ki merit ibadat. Pena ibadat pou personn, ibadat rezerve zis pou Allah subhanahu wa ta'ala." Apre li dir li, "To etabli enn namaz, to gard roza, to donn zakat, to fer hajj." Apre li dir li, "Muaz, to pa ti kontan mo dir twa bann kiksoz inportan dan nou bann zafer?" Hazrat Muaz dir li, "Wi, ya Rasulallah, dir mwa, ki ete?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "As-sawm junnah." Roza, se enn boukliye. Roza, enn boukliye, setadir roza, enn boukliye, protez twa kont gouna e li protez twa kont pinision Jahannam. E li dir, "Was-sadaqa tutfi'ul khati'a." E sadaqa, li efas bann gouna parey kouma delo li tegn dife. Apre li dir, namaz, sa namaz ki enn mousalman fer dan lanwit. Answit, Nabi Karim inn sit enn ayat ladan. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Muaz, to ti kontan mo dir twa esansiel dan nou lansegnman la?" Li dir li, "Wi, ya Rasulallah, ki ete?" Li dir li, "Esansiel ladan se to mintenir twa lor Islam. Islam. E Nabi Karim dir, deziem zafer, namaz. Namaz se samem pilie din la sa. Dan lot riwayat, Nabi Karim dir, "من أقامها فقد أقام الدين." Selwi ki etabli namaz, li finn gard, les sa din la tenir drwat la. "ومن تركها." Selwi ki negliz namaz, "فقد هدم الدين", li'nn detrir din la. Apre Nabi Karim dir jihad. Jihad enn zafer inportan dan Islam. Kan nou pe fer jihad, ena enn jihad dan san batay, e ena enn lot jihad ki nou fer avek noumem, avek nou nafs. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, to ti anvi mo dir twa, koumadir servo dan tousala la, me Hazrat Muaz dir li, wi, ya Rasoulillah, dir mwa ki ete sa. Ki hadis mo'nn dir la? Ki liv hadis? Tirmizi 2616. Chek li enn kou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li dir li, to'nn anvi mo dir twa esansiel servo dan tou la la? Oubien seki ou dir, kouma nou dir, mastermind ladan. Hazrat Muaz ibn Jabal dir, wi, ya Rasoulillah, ki ete sa? Rechek hadis la, Nabi Karim trap so lalang, li dir, Muaz, sa. Trap so lalang. Hazrat Muaz dir, ya Rasoulillah, eski nou pou et kestione konsernan seki nou koze? Nabi Karim dir, Muaz, pa seki to koze la mem ki risk dimoun amenn dan jahannam sa? Setadir, li'nn al dir enn parol de koufr, de shirk, sa enn parol la risk li dan jahannam. Nou, nou lalang bate la, nou, nou koz tou, sirtou kan nou ena inpe kas la, mo nwar. Nou ena inpe bel lebra la, mo frer. Nou gran nwar, nou koz seki vini. Si ou dir li, bay, res trankil, masjid sa. Ki dan lekol masjid? Mwa, 40 bann ane mo dan sa masjid la, mwa, to met lord ar mwa la, twa. Gran nwar la, get enn kou ki Nabi Karim inn dir la, akoz sa lalang la mem, ena parol ki li dir, sa risk li amenn li dan jahannam. E pou konpran sa pli bien, konpran li pli bien, ou met li lor ou portab sharif, Tirmizi parey, e ou swiv li apre. 2407, 2408, 2409, 2410, non, 2410, ou ale mem ziska 2413. Get sa sink, sis hadis la ki ena ladan. 2407 la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan insan leve gramatin, antie so lekor reprimann li, antie so lekor met li an gard, antie sa lekor la dir so lalang, o twa lalang, nou sali, nou bienet depann lor twa. Si tomem to'nn drese, nou'nn esape, me si tomem to'nn divage, to'nn met nou dan problem. E kot hadis la fini la, ena not laba, hasan, hadis la korek. Wi. Zordi sa sosiete la, letan ou ekout zis dimoun koze, astaghfirullah. Li konn tou zafer. Li konn tou medsinn, li konn tou malad, li konn tou teknik, li kapav met kat, sink ros la, li dir Trump la, lot la, li dir la, li pou fer koumsa la. Koumadir li em dan lager la. Li zis pe anvi montre mwa ki enn peto la, peto, ferm to labous. Ou kone ki Nabi Karim li dir sa bann hadis la, Nabi Karim, enn sahabi dir li. Sahabi la dir li, ya Rasoulallah, dir mwa, donn mwa enn konsey. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena okenn parol ki insan koze ki pou rann li servis, tou seki li koze kont li, exsepte si li'nn ordonn lebien, li'nn anpes lemal, oubien li'nn koz zikr Allah. Setadir li'nn koz enn kiksoz ki dan kad shariat. Otreman, tou sa, sa pou servi kont li sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi dir li, ya Rasoulallah, kouma mo pou esap mwa? Kouma mo pou sov momem? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li trap so lalang. hadis la. Nabi Karim trap so lalang, li dir li, sahabi la dir li, li dir li, "Ya Rasoulallah, ki kiksoz ki to pli per lor mwa? Ki kiksoz ki to pli per konsernan mwa?" Nabi Karim tir so lalang koumsa, li dir sa, "Mo per sa, lalang." Nou ena bann konn koze. E kan nou ena bann konn koze, sa inn exploz nou lakaz. Talak enn deryer lot, separasion enn deryer lot, frer, frer pa dakor, frer, ser pa dakor, tchatcha, mamou, kala, vwazin pa dakor, parski pa'nn ena manier koze. Pa pou nanye ki Nabi Karim ti pe sit ayat la dan tou so bann khoutba. "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa qulu qawlan sadida." Koz enn parol ki zis. An dot mo, kan to'nn kontrol to parol, e dir, "Bon, mo atir ou latansion zis 24:13 la, la Tirmizi." Mo dir ou, ou koumanse 24:07, wi, ou ale mem koumsa, 24:13, ena enn hadis laba. De sahabi, Hazrat Salman Farsi radiyallahu anhu e Hazrat Abu Darda. Nabi Karim dan Madina, li ti deklar bann la kom bann frer mousalman pou ki sakenn protez so kamarad, sakenn ed so kamarad. Alor Hazrat Abu Darda inn vinn rann, Hazrat Salman inn vinn rann vizit Hazrat Abu Darda. Letan li vinn kot li, Hazrat Salman trouv Abu Darda so madam, kouma dir, mal abiye, pena enn linz korek, pena enn linz, kouma dir, kouma nou dir, chik. Li dir li, "Be ki ariv twa, to linz koumsa, twa?" Li dir li, "Be to frer la pena mem gou dan dounia la, li." Apre enn ti moman, Abu Darda vini, inn ariv ler pou manze, li'nn prepar manze, li pe asize pou manze, li dir, "Salman, manze." Hazrat Salman dir li, "Mo pa pou manze tan ki twa to pa manze." Alor, Hazrat Abu Darda inn manze. Savedir, li ti fer lintansion gard roza nafl. Alor, pou sa roza nafl la, gagn drwa, si ena enn ka inn vini, li kapav manze. Li'nn manze. Apre sa, inn ariv ler tanto pou dormi. Alor, Hazrat Abu Darda dir li, "Bon, les mwa, mo al fer mo bann ibadat." Li dir li, "Ey, dormi trankil." Hazrat Salman dir li, "Dormi." Hazrat Abu Darda dormi. Apre enn ti moman, li rod leve ankor pou li al fer namaz. Li dir li, "Ey, dormi." Ziska inn ariv gramatin boner, Fajr. Inn leve, Hazrat Salman dir li, "Aster leve, nou fer ibadat Allah. Fer ibadat Allah." Lerla li dir li, "To kone, to lekor ena enn hak lor twa. Wi, to lekor ena enn hak lor twa. Allah ena sertenn hak ki to bizin done, setadir Allah so ibadat." Li dir li, "To bann viziter, to bann mehman ena hak lor twa, to bizin donn bann la so hak. E koumsa mem to fami, to madam, zanfan ena hak lor twa, donn bann la zot hak, donn bann la letan. To pa gagn letan donn to madam la twa, e to dir mwa, mwa, muttaqi parhezgar, non, fer, fer. Parski to letan fini avek bann kamarad deor, to pa gagn letan avek to madam dan lakaz. Me pou ena problem to ou tar, ki hadis mo'nn dir la. Tirmizi 24:13, par li ya, par li ya. Alor, li dir li, to mehman ena hak, donn li. To madam, zanfan ena hak, donn bann la. Apre sa, li sorti, li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou'nn rakonte ki'nn arive, ki Hazrat Salman inn dir li. Nabi Karim dir, seki Salman inn dir, li'nn bien dir. Nou bizin donn sakenn so hak. Nou pa pe kapav transe dan nou lavi de tou le zour. E se la ki ena problem la. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konpran. Allah inn donn lord, koz bien, enn fwa ki twa to'nn fer travay la, to'nn konn kontrol to lalang. Dan sa bann hadis Tirmizi la, mo'nn dir ou la 24:07, wi, li ale mem la. Ena hadis ladan, Nabi Karim dir, selwi ki donn mwa garanti, li protez de kiksoz dan so lekor, mo donn li garanti Jannat. Enn, Nabi Karim dir, seki ena ant sa de lamaswar la, e le deziem, seki ena ant so de lakwis. An dot mo, li ena anvi dir so parti prive. Selwi ki kontrol sa de la, Nabi Karim dir, mo donn li garanti Jannat. E sa de la mem pa pe kapav kontrole la, la, la. Dir, move dir pou kontrole la, la. E sirtou nou bann ser. Wi, sirtou nou bann ser. Mem ou al dan enn khatam, dan salon la, la, ena 50 zom pe asize trankil, pe manze, pena okenn son, enn mous pa bouze. Andeor dan latant, 10 madam pe asize. Oula! Wi, oula! 50 zom pe asize pe manze trankil, me sa 10 deor la, la, mo frer, li pa pou kapav reste la, li, li bizin koze la, li. Li bizin koze, li bizin rant dan tou zafer dimoun. Ki ena ladan? Share avek mwa, ki ena ladan? Wi, li anvi tann, li anvi konn problem tou dimoun. Konpran? Li anvi zis konn problem tou dimoun, me li pa pou ede, hein. Dernie ler, li dir, "Ah, yo ki mo pou dir twa fer sa bann tourne do, ale." Li ti zis anvi konn to problem la, li. Hein? E answit, zis akoz letan, nek met li lor portab Sherif. Bukhari, 6497. 6497, ou chek hadis la dan Bukhari, wa akhiru da'wana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bann frer, rapidman, kelke anons inportan. Inshallah, le prosin mwa ki pe arive, se Rabiul Awal. E zot konn bien, pou nou kom Sunni, se enn mwa tre inportan ki mark selebrasion Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kom sak ane, Masjid Al-Aqsa pe organiz plizier bann aktivite, kom bann konpetision Qiraatul Quran, Naat Sharif, Azan Competition, blood donation, medical check-up e, biensir, distribision bann food pack, parmi dot aktivite. Mo pou demann zot swiv nou lor paz Facebook e bann lafis ki nou pe afise, e sirtou ankouraz bann zenn pou partisip dan tou sa bann aktivite ki nou pe organize. Sirtou, se enn gran selebrasion pou nou. Egalman, nou pou ena, inshallah, sa zedi la, le 30 Zilye, vizit de Hazrat Maulana Sayyid Muhammad Ashraf Ashrafi Al-Jilani. Li pou fer kozri e zikar zedi, enn program tre spiritiel, kot nou invit zot tou pou partisipe, e sirtou pou ena dispozision egalman pou bann ser dan hall zedi le 30 Zilye. Pou termine, kouma zot kone ki ena enn gran problem ki nou bann zenn pe fer fas, se le problem de ladrog. Pena enn zour ki nou pa tann bann kiksoz negatif pou lakominote. Masjid Al-Aqsa, so langazman kont sa fleo ki pe ronz nou sosiete e sirtou bann zenn, garson e fi. Malerezman, nou tou, kelkepar, nou konserne par sa problem la. Nou tou konn kikenn, kit fami, kit dimoun ki'nn rant dan sa lanfer la. E Masjid Al-Aqsa, nou pran nou responsabilite avek tou bann workshop, avek tou bann kozri. Kari Mansour, souvan defwa, li abord sa size la. Dan Ramadan, nou fer zefor koz lor la. Nou mem depoze dan komision danket lor ladrog. E vwala, sa lane la, ankor enn fwa, nou pe fer enn workshop dimans le 9 out, dan hall madrasa, pou bann zenn de 10 a 18 an, garson e fi. Nou fer enn apel avek tou bann paran ki meyer fason pou nou protez nou bann zenn, se atraver ledikasion, atraver formasion, atraver bann sesion ki nou pe fer par bann profesionel di sant Idris Goomany e nou frer Imam Akbar, li osi pou fer intervansion ladan. Nou donn zot randevou pou zot tou get nou bann lafis pou plis ransegnman. Mersi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم من تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة لهم، أنصتوا الإمام فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، تعالوا إلى بعض الآيات البينات من سورة الأحزاب. إن الله سبحانه وتعالى قد خاطب المؤمنين من أمة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم، وقال الله سبحانه وتعالى مخاطبا لهم: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وفي آية أخرى خاطب الله سبحانه وتعالى المؤمنين، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فتعالوا إلى طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه سبحانه وتعالى جعل فوزنا في طاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. واعلموا أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم يقول في حديثه الجليل: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. والله سبحانه وتعالى يوفقنا للأعمال الصالحة، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم نور قلوبنا بأنوار الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. Ranpli saf, ranpli saf la, ranpli saf, ranpli saf. Ser bann saf bien. Ser bann saf maximum, dimoun kapav rantre. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك يا رب العالمين، واجعل موتنا في المدينة المنورة، وارزقنا شفاعة نبيك عليه الصلاة والسلام. اللهم ربنا تقبل دعاءنا بوسيلة نبيك الكريم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.